Governadór Banku Sentrál hateten, mudansa polítika iha Amérika la fó impaktu direta ba Timor-Leste. Daudaun ne'e, Timor-Leste uza hela moeda dólares Estadus Unidus Amérika nian no investimentu fundu minerais nian ba títulu tezouru sira barak liu investe iha merkadu finanseiru Amérika. Maibé Governadór Banku Sentrál hateten, mudansa polítika ne'ebé akontese administrasaun foun Estadus Unidus Amérika sei la fó impaktu direta mai Timor-Leste. Primeiru maka ita uza moeda dólar Amérika. Segundu maka ita-nia fundu minerais ne'e ita investe barak liu iha títulu tezouru Amérika ninian, no mós iha merkadu finanseiru Amérika. Tanba ne'e maka desizaun ruma ne'ebé ke halo husi administrasaun foun iha Estadus Unidus, ida-ne'e bele fó implikasaun mai iha ita-nia buat rua ne'ebé ke ohin mensiona, maibé husi saida maka Banku Sentrál observa, la fó implikasaun direta mai ita tanba saida. Primeiru, sobre moeda dólar Amérika, ida-ne'e ita Timor-Leste maka halo desizaun atu opta moeda dólar Amérika. Mas ita mós bele halo desizaun atu bá ho ita-nia rejime moeda rasik. Agora, kestaun segundu ne'ebé ke ohin ha'u temi dehan, ita-nia osan ita investe barak liu iha títulu tezouru Amérika ninian, no mós iha merkadu finanseiru Amérika. Por enkuantu, ida-ne'e la la'o merkadu mundiál, desizaun ruma ne'ebé ke akontese administrasaun foun iha Estadus Unidus, nia bele afeta ba dezempeñu merkadu finanseiru, mas la afeta direta ba ita-nia investimentu iha títulu sira ne'ebé ke ita investe, no mós iha instrumentu seluk iha merkadu finanseiru internasionál. Por enkuantu, saida maka ha'u hakarak hatete iha ne'e mak ne'e. Klaru ke ita, em termos de ninia relasaun ho Amérika ne'e husi sentidu ka husi perspetiva indústria finanseira ninian, ita uza moeda dólar Amérika, no mós ita investe iha títulu tezouru Amérika, no mós merkadu finanseiru Amérika ninian. Mas saida maka halo iha Amérika, por enkuantu agora daudaun, prezidente foun, prezidente Trump, halo desizaun sobre impoin tarif ba nasaun sira balun, ida-ne'e, ne'e orsida nia efeitu ne'e la'ós ba buat rua ne'ebé ke ohin ha'u mensiona, mas efeitu ne'e ba atividades komersiál mundiál, ne'e ka? Mas ba ita, konkluzaun saida maka ha'u hakarak hatete iha ne'e mak ne'e. Por enkuantu ba, será que ita bele iha moeda rasik ka lae ne'e, Banku Sentrál halo ho kuidadu loloos, hakarak halo estudu lai, komprende didi'ak lai, konsulta ho entidades hotu, i depois husi ne'ebá mak ita halo desizaun ida ne'ebé ke própriu para ba oin ne'e halo nusá. Mas por enkuantu agora, ita nafatin uza moeda dólar. Tuir dadus husi Banku Sentrál, iha tinan 2024, Timor-Leste hetan retornu biliaun 1.2 investimentu fundu minerais iha títulu tezouru no merkadu finanseira. Ekipa kobertura, GMN.